di channel saya Sehat Alami. Kali ini saya akan membagikan resep atau bahan alami untuk teman-teman semua yang pernah atau mengalami sakit batuk kering. Nah, bagi teman-teman semua yang mengalami batuk kering bisa menggunakan resep alami ini ya. Apa saja bahan-bahannya? Simak video ini sampai selesai. Yang pertama yaitu setengah jeruk peras, setengah jeruk nipis, kemudian madu secukupnya, 1 atau 2 sendok madu, terus air 250 liter, air 250 liter. Oke. Untuk proses pembuatannya itu sebagai berikut. Silakan disimak ya sampai selesai. Yang pertama, Kita hangatkan terlebih dahulu airnya ya. Sambil menunggu airnya hangat, kita peras jeruknya juga. mari kita peras jeruknya. Peras. Kita cukup menghangatkan saja air ini. Kita menggunakan air dari air galon ya, biar cukup dihangatkan saja, tidak perlu sampai mendidih. Setelah itu kita taruh airnya ke dalam gelas. Lalu kita tuangkan jeruknya nanti, jeruk perasnya nipis. Kemudian madunya kita masukkan juga ke dalam gelas. Nah, setelah itu kita aduk. Kita biarkan sampai dingin, biarkan sampai tidak terlalu panas, baru kita minum ya. Bisa kita minum